Lunga MC, pika dos pika. Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabe, pika dos pika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze vídiu pizadu. Família, sta un séries vídiu na kanal sobri Djedje, Djodje ku Neyna i oji nu sta planeja faze más un vídiu diferenti. Fika ligadu, fika ligadu pamodi sena sta ta ben pizadu kada vez más. Nu sta midjora li pa nhos, trabadja pa nhos, faze kuza i kontise pa nhos. Oji nu sta fala sobri novu múzika di Toru. Madja lingua Madja lingua Odja modi ki toru kumesa Toru fla anti bu limpa bu ka bu ten anti bu limpa bu kaza ta fla ma kaza vizinhu sta suju é si família Makaku ka ta djobe si rabu ta é so rabu di algen pa pudi papia nton é si família Anti bu ta fala di el vida di algen djobe bu vida mo ki sta bu fala di el i Bu kumsa pâpia pamodi avé bu ta sta mariadu, ta fla ma kel otu sta mariadu. Zé, algen nunka ta ta fla ma se vida sta mariadu, ma sô di kel otu. Nton, Toru kaba traze un múzika di fórma diferenti, diferenti. Múzika sta konta ku 24 mil vizualizason e un dia. Família, nu ba faze forsa pa múzika atinji más, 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 más númeru. Nton, u ki txoma-m atenson li sin é sobri múzika di Toru. Sô ki Toru li, kel múzika li sta di un stilu diferenti, tipu afrobeat ku un kuza di deka na meju. Kuza sta fudidu, mas ki txeu man txeu atenson é un parti toru fla me ta kume bu sa kui xii keli dja dja é konplikadu familia dja é konplikadu toru kaba ku DJ Erwan na kel son li manu toru rebenta ku DJ Erwan kaba ku DJ Erwan mesmu sériu familia toru manda bifi pa DJ Erwan. Bu ta kumi so basmati pamo ka gosta trasbati Da bu kaza ndo ku. Ndo kaza, ndo kumida, ndo sapatu Inda bu ta fala ma li mi xinga manu Familia, xa-m pô-m pratu kel trexu li bu ta obi ma é ka mintira. Kumida pô na rua pamo bu fadja Ka kolega para. Nton familia, sima bu sabe nton kel toru kel musika li toru ta manda bifi pa Erwan familia nta pô kel parti li bu ta odja kuze ki toru realmenti fala pa DJ Erwan sema toru ku Erwan es tevi un treta giganti giganti sobri musikas bu ntende ki Erwan fla ma pertense el toru fla ma pertense a el nton N ka sabe kuzê ki pasa na es meiu entri es dos pamodi gatxas éra amigu es ten un múzika ki txoma Panamera Boys djuntu família djuntu nton Toru na últimu múzika ki Toru ben lansa. Tome-nu sangi so bu ta sta so ndi sta ki. Bu sabe kuzê ki el fla? Rapazinhu toma juis mi ku bo nos é ka koléga. Xii oi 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 oi. Ka ta rispita si bu era mudjer tudu omi ta pedi Rapazinhu to. Karaka! Toru é gozadu, toru é mau. Toru fla mano, dus pideta si bu era mudjer tudu omi ta pega. Karaka toru no, toru no, toru no, é mau toru, toru kre kuzê toru, so ta fla ku broda toru, abo ta kaba ku broda toru, no toru, no toru. Toru fla, N da-u kaza, N da-u kumida, N da-u bebida, i bu ta kume so basmati pamodi bu ka pode tra, bu ka ta trabadja, bu é parazita. Manu, toru ka ben mete ku el. Toru, toru no, toru no, toru, toru, toru dja solta toru. Kel novu álbum Panamera Boys li, Toru sa ta ben ku stilu txeu diferenti, txeu diferenti memu, asério, Toru sa ta kaba ku el memu, asério, manu. Dieri un, xinta xintadu sima bu sta la, po, Toru dja fla bu é parazita, inda me dó kumida, me dó bebida, me dó tudu. Rapazinhu, xinta na bu lugar pamodi ami é omi di puzison. Bu sa ntende? Toru é mostra kami li, Toru. Manu, Toru é mau go. Ami, N ka ta poi, N ka, N ka sa poi som mas toka pamodi som li dja, som di Manu, sériu manu, e riba-m. Nada kontra bo go, nada kontra, mi ka ten nada kontra bo, ma de viaji li go dja ma abo dja bai, abo djo bai. Toru kaba ku el DJ Ruan. Kel múzika li N ka sabe si é didikadu DJ Ruan. Madja língua, madja língua. Pur Manu, i Toru sa promete kada vez faze más susesu. Toru kaba ku DJ Ruan memu, manu. Bu ta kume so basmati pamodi bu ka gosta trabadja. Si bu era mudjer tudu omi ta pega. Txee nha manu. Manu Toru distrui Erwan mesmu aser. Mi nta kre tanbe odja parti DJ Erwan kuze ke sa ben traze tanbe pa ben refruta Toru. Bu sa ntende? Isu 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 é sodavel manu. Isu é sodavel manu. Isu é sodavel pamodi Toru kada vez mas sa ta tra novus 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 hit manu. Joven kada dia sa ta surprende ku stilu muzikal di Afrika musturadu ku afrobeat, funaná, kotxipó, uns lekis di muzika y e ten stadu ta faze txeu susesu, txoma txeu atenson pa sis trabadju y pa sis muzika kes ten stadu ta dizenrola dentu di plataforma ke ten stadu ta lansa y muzika ta txoma txeu atenson di pesoas. N ten serteza ma txeu pesoas dja persebe ma kel bifi li, kel Disney ki ta ki toru manda é pa dje Ruan kes tevi un treta jiganti. Sem pressa ka sem pressa bom sem pressa dja bai. Nton é isu familia. Nu ta fika ti li. N ta spera ma nhos ta kurti kel video li o máximo mano. Si video li txiga 100 like, 100 like nu ta fazi un kuza bunitu pa nhos. Akredita ki acontece. Três mano pung MC pika lus pika. Nu sta djuntu. Fui. Nu ta kontra li na próximo video. Ok. Toru bu é mau toru. Bu ka ta fla broda si tanbe. Toru bu é mau.